Bertrant di Aquilee o Bertrant di Saint-Geniès, nassût in Guascogne, in France, tal 1258, al è stât patriarcje di Aquilee dal 1334 fin ae sô muart. Al è stât copât a San Zorç de Richinvelde tal 1350, par man di feudataris furlans che, gjelôs dal mertât grant podê di Bertrant e pe conseguent pierdite de lôr mâl usade indipendence. Il patriarcje Bertrant di Aquilee al veve 92 agns e al è stât deponût cun ducj i onôrs intune teche tal domo di Udin. Bertrant al è stât beatificât tal 1760 e chest an, te zornade de sô muart, cuntune piçule delegazion, il moviment autonomist Patrie Furlane al à intindût ricuardâlu cussì. L'Acuile al è stât burît fûr an passât in ocasion de fieste de Patrie dai 3 di Avrîl. A rivuart chê che e je le carateristiche principâl che nus caraterize ai voi dal mont, che e je le nestre lenghe. Un popul, une lenghe, e na stai le lenghe tant che imprest di libertât. Cence lâ a sgarfâ fûr peraulonis sientifichis e tratâts di linguistiche, neurolinguistiche e vie indevant, o podìn ben dî che la lenghe, cualsisei lenghe che un al fevele come sô prime lenghe, chi tetade cul lat di sô mari, e je le sô prime cjarte di identitât, chê che dîs cui che al è chel om o chê femine che le fevelin e di dulà che a vegnin. Su Patrie dal Friûl numar 6, dal 16 al 31 di Març dal 1950, chel grant penâl che le scriveve, ven a stâi pre Josef Marchet, al veve vût dit che la lenghe e je il spieli de anime. E al è clâr che le anime dal popul furlan, par sante scugne, e pò sei dome furlane. Duncje, se o lassìn piardi la nestre lenghe, al è come se o vessin di lassâ in bande la nestre anime. Cence anime no si rive a vivi, al plui al plui si rive a sorevivi. Ma cheste no je une cundizion adate pal om, e nancje par un popul. Nol è un câs che no dome in Friûl, che ben si intint, chei che a àn vude chê di tignî sclâfs i oms e i popui, a vedin simpri cirût di fâur murî, intun mût o ta chel altri, la lenghe e la culture. Al bastarès lâ a viodi ce che a àn fat tal Sud Tirol, ma ancje chenti, chei de fassine cul manarin. Di chê altre bande, forsi, nol è un câs che in chê volte il sproc dai osovans al fos pai nestris fogolârs. Al jere par furlan, intune lenghe cjalade di stos e stimade buine dome par cualchi baronade o par fâur cuintri salacor a altris popui e a altris lenghis. Salacor propit par chest, pal fat di jessi cussì discomude, e veve il savôr de libertât. Cemût che e jere la naine, le veve nasade benon un innomenât poete sicilian, un ciert Ignazio Buttitta, che su la cuistion lingua e dialettu al veve scrit une poesie bielone, voltade par furlan za agns di chel grant om e poete che al jere il professôr Galiano Zoff. Cheste poesie e diseve cussì: Un popul incjadenâilu, dispoiâilu, stropaigji la bocje, al è ancjemò libar. Gjavaigji il lavôr, il passepuart, la taule indulà che al mangje, il jet indulà che al duar, al è ancjemò siôr. Un popul, al devente puar e sclâf cuant che i robin la lenghe doprade dai paris. Al è pierdût par simpri. La storie, cemût che o savìn, e torne. E al è par chest che pocjis e che si tocjin, se o volìn lâ dilunc a restâ chei che o sin nassûts e libars di vivi cu la nestre muse, o vin di scomençâ de nestre lenghe, cul volêi ben, cul tignîle cont e cul dâi flât e vite, cun rispiet par ducj e cul rispiet di ducj. Cul volêi ben a jê, o volarìn ben a nô, ai nestris fîs, al nestri popul e a la tiare che nus à fat cemût che o sin. Il sproc di une volte, che al è simpri atuâl, nô lu adatìn, e cence lâ volê insegnâi a di chei altris, o disìn: furlans, fevelìn furlan, che al è onôr e no vergogne. Ben cjatâts e graciis di jessi culì, in chescj dîs di Jugn, par ricuardâ un altri an di passion pal nestri popul e pe nestre tiare. O sin ca, braurôs, cu lis nestris bandieris, tant che segn di devozion spirituâl e politiche par chel om che 667 agns indaûr al à dât la vite pal Friûl, copât su cheste tiare che e varès e e varà di jessi sacre par ducj i furlans. O sin culì pe ultime volte prime des elezions regjonâls e talianis dal 2018 o prime. Nô no sarìn clamâts a dâ la vite, ma dal sigûr il risultât di chês votazions al podarà cambiânusle. No savìn se in miôr o in piês. No savìn dulà che o larìn, ma o sintìn che par lâ indevant e salvâsi come popul furlan, o vin di tornâ dulà che dut al è scomençât, ancje par chest o sin culì. Il nestri impegn come patrie furlane al è par fâ in mût che il nestri doman e l'avignî dai nestris fîs nol sedi bielzà passât. Il nestri impegn al è par che i furlans a vedin di jessi libars dal dut, te politiche come tal sociâl, te economie come te religjon, in dutis lis situazions dal vivi di ogni dì, e no dome libars di scugnî restâ in patrie culpîts dai sorestants, omologâts e globalizadôrs fracâts sul cuel. Par vie di dut chest, nô di Patrie Furlane o vivìn la politiche che o fasìn ogni dì, no come un plasê o un afâr, ma tant che legjitime difese. Par vie di dut chest, e no dome, a son agns che si prontìn pal esam dal 2018, cuant che i eletôrs furlans a varan di dâ il lôr vôt. I eletôrs che si sintin di nazionalitât furlane, ma ancje chei che a son contents e braurôs de sô citadinance furlane, a cui varano di dâ il lôr vôt se no cjataran su la schede une espression autonomiste unitarie, un riferiment politic e sociâl sigûr e fuart che al podedi di fâju pensâ pardabon: cheste e je la volte buine. A laran dilunc a votâ cuintri cussience e se no a staran a cjase. Nô di Patrie Furlane o sin pronts, dal Timau a la Livence, des monts a la marine, cu lis nestris feminis e cui nestris oms, cul nestri program e cui nestris obietîfs che no son e ni no saran sul marcjât des vacjis, cu la fuarce de nestre storie a unîsi cun ducj chei che si ricognossin tes nestris lidrîs, che a crodin tai nestris valôrs e che cun braure a spartissin cun nô dut l'amôr e dute la sane gjelosie che e merite cheste nestre tiare. No vin timp di restâ fers denant di une clamade par une azion solidâl, lu vin za fat par tant masse timp. La storie nus al insegne e chest puest nus al ricuarde. No vin timp di restâ autonomiscj platonics, o ben ancjemò piês, autonomiscj iresponsabii, corint daûr ogni volte a lis sirenis di drete, çampe o centri, che nus àn dât dome delusions e bonifichis par mût di dî etnichis. No vin timp pai individualisims. No vin timp par lâ daûr di siglis, circui o clapis plui o mancul inteletualistichis. No vin timp di stâi daûr a cui che ti dîs cemût fâ, ma che nol fâs e po ti lasse a pît dilunc le strade. Noaltris di Patrie Furlane o sin pronts a unîsi, ma o tignarìn la nestre bandiere a puartade di man e ben in viste, par ore presint e pal avignî, che no si sa mai. Ma o sin convints fin te medole, e chest al è il nestri apel, che par cjatâ un rimiedi a lis cuestions che a scjafoin la nestre tiere, o varìn di fâlu, sì di bessôi, ma ducj insiemi. Mandi e ogni ben a ducj. cheste leture, une part di storie, Erika, e lei invezit il nestri discors, che e je une nestre declarazion, al è un apel a la union di ducj i furlans in cheste grande prove, cuasi uniche pai timps che o stin vivint, une prove eletorâl, dulà che o sperìn cun il cûr in man che i furlans a podedin jessi presints e determinants, sie in regjon e, parcè no, magari ancje intune elezion plui ampie che e je chê taliane. E chest al sarà il discors che al vignarà fat, e je la nestre declarazion come Patrie Furlane uficiâl, e di ce che nô, cun cheste piçule rapresentance che o vin chi, che sconte ancje il fat dal brut timp che al è stât, su cheste declarazion nô no tornìn, no fasarìn un pas indavant. Eco. Alore jo comunque o soi abituât di front dal nestri beât, che par nô al è il sant, a dî une preiere. Eterno riposo dona a lui, o Signor, splenda a lui la lûs perpetua. Riposi in pâs e che nus dedi fuarce par puartâ indevant, ancje se dopo 667 agns, che nus judedi, se mai si po, par cui che al crôt, a puartâ indevant il so lavôr che al è stât dismenteât par masse timp. E cumò nô o crodìn, nô di Patrie Furlane in particolâr, o crodìn che al sedi vignût il moment di tornâ a cjapâlu in man, cun umiltât, ma cu la determinazion che i furlans plui voltis te lôr storie a àn dimostrât, se e saran unîts cuintri chei che fin cumò nus àn tignût il pîl sul cuel.